Hujan turun dengan deras menerjang markas burung pipit yang terletak di bawah pohon membuat seluruh wilayah sekelilingnya menjadi basah kuyup. Di tengah hujan yang mengguyur, burung pipit berusaha keras untuk mengeringkan bulu-bulu mereka sambil berkicau menciptakan suasana gelisah di markas kecil mereka. Sebuah cabang kecil pohon bergetar di tengah hujan, sementara burung pipit berlindung di atasnya terlihat kesal dengan cuaca yang tak bersahabat ini. Satu burung pipit terbang dengan penuh tekad melawan hujan, menunjukkan semangat juang yang tak tergoyahkan meskipun cuaca